TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Efendim yepyeni bir haftaya yine sizlerle başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi yine bugün programımızda hayata ve gündeme dair haberlerimiz olacak. Hatta ikinci bölüm içinden hayat geçen haberlerimiz de olacak. Lütfen bizden ayrılmayın. Hatta bize katılmak isterseniz, yorumda bulunmak isterseniz de bekleriz. 0212 454 55 71 canlı yayın telefon numaramız. Instagram sayfam TGRT EU TV'den de yazabilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Evet, hemen partnerime dönmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Atullah Harvas. Hoş geldiniz. Hoş buldum İyi efendim. İyi günler diliyorum. diyelim. İyi haftalar, sendromsuz haftalar, pazartesiler diliyorum efendim. Buyurun. Evet, başlayalım o zaman. Lütfen efendim. Peki, gözlüğümü de takayım daha rahat okuyabilmem için. Evet. Çare Türk Koridoru, Batı ve İsrail'in Akdeniz hayallerini bitirecek proje. Filistin'e yapılacak deniz yetki alanı anlaşması Siyonistlere en büyük darbe olacak. Deniz yetki alanı anlaşması. Buyurun efendim, sizden dinleyelim. Şimdi kim söylüyor bunu ya? Nasıl, kim söylüyor? O zaman haberin detayını okumamı Lütfen ister efendim, misiniz? istirham Peki. ederim. Evet, ben Mavi Vatan Doktrini'nin babası Mustafa Amiral Cihat Yaycı, Libya gibi Filistin'le de deniz yetki alanı anlaşması imzalanması gerektiğini söyledi. Yaycı 2004'te Birleşmiş Milletler'de kabul edilen Gazze Limanı projesini Türkiye'nin yapmasını ve Antalya-Gazze koridorunu hayata geçirmesini teklif etti. Ya daha ne olsun. Cihat Yaycı. Cihat Yaycı Paşa iyi şey yapmış, iyi hatırlatmış. Yani falan. Şunun için şimdi Lübnan Libya ile biliyorsunuz öyle bir anlaşmamız oldu. Dolayısıyla birçok kişinin tabii uykusu da kaçtı. Bizim de bu Akdeniz'de söz sahibi olmamız. Eskiden gölümüz tabii göl, Akdeniz bir Türk gölü. Ama maalesef tabii Afrika olmayınca, Mısır olmayınca, Gazze olmayınca böyle kadük kalıyor. Şimdi Yaycı Paşa bunu hatırlatmış. Zaten demiş Birleşmiş Milletler'de sizin böyle bir hakkınız da var. Oraya liman yapmanız lazım. Liman yapmamız lazım diyor. Çok önemli bir hatırlatmada bulunuyor. Şimdi Gazze ile Antalya arasına ve Kıbrıs'a tabii şey yapıyor, işaret ediyor. Şimdi Kıbrıs'ta dediğiniz gibi eğer Gazze'de böyle bir hat kurursanız, böyle bir koridor kuracak olursanız yeni bir kanal yapmış olursunuz ki bu Antalya ile, dolayısıyla Kıbrıs'ta şimdi İsrail'in, Siyonistlerin bir emeli var. Orayı ikinci İsrail yapmaya çalışıyorlar kendilerince. Bu hevesleri ne olur? Tükenir, biter. Çünkü sen artık Gazze'yi Antalya'ya, oradan da Kıbrıs'a bağlamış olacaksın ki hakikaten ciddi bir şekilde bir sükût hayale uğrayacak eskilerin tabiriyle efendim. Yaycı Paşa çok güzel bir noktaya temas etmiş. İnşallah en kısa zamanda bu Gazze limanında İnşallah. biz ne yaparız? İnşa ederiz, imar ederiz. Ondan sonra artık şu kapıdan bu kapıdan Mısır üzerinde değil de direkt efendim Gazze'ye gemiler yanaşır. Orada menfi bir durumda yardımcı olur oradaki insanlara. Mesela bugün böyle bir liman olsaydı, güzel bir liman olsaydı, daha modern olsaydı gemilerimiz direkt oraya giderlerdi. Vallahi hoş olur. Bütün dünya oraya giderdi. Tabii bu hava değil de deniz kıtası derler ya. Bizim iznimizle, bizim yol vermemizle oraya giderlerdi. Orada ticaret de olurdu, her şey olurdu. Kanal, koridor, yol ne derseniz deyin, bunlar çok önemli. Yaycı Paşa'yı tebrik ediyoruz. Yerinde bir hatırlatma. Kendisi tabii emekli, onun için müstavi diyorlar. İstifa ettiler, emekliye ayrıldılar ama şimdi sanki bana göre daha çok işe yarıyor paşam ya. Eskiden şimdi düşünün Türk donanmasının başında olsaydı belki bu kadar açık şeyleri konuşmazdı. İstifa etti, kenarda bekliyor ama bir danışmanlık yapıyor ki bildiğiniz gibi değil. O mavi vatan ibaresinin şeyi de mucidi de o. Mavi vatan dedi, işin içinden çıktı ve mavi vatan oldu. Libya ile böyle bir koridor oluşturduk. Böyle bir birliktelik oluşturduk. Vallahi çok güzel oldu. İnşallah Gazze'yi de bu şekilde bir limanla Antalya'ya bağlarız efendim. Yeni bir koridora da kavuşmuş oluruz. O zaman işte Akdeniz'de çok daha söz sahibi oluruz. Oranın doğal gazını, oranın petrolünü, benzinini, mazotunu ne dersiniz deyin. Bu kadar batı, en azından Amerika, İngiltere, Fransa bu kadar hevesli olmaz.
hop abi derler. Zaten diyoruz, hatırlatıyoruz ama bunu temellendirmek lazım. Buranın horozu biziz. Size bir şey mi lazımdı? Onu biz size takdim ederiz efendim. Üzerimizden alırsınız. Onların da hevesleri biter efendim. Buyurunuz. Peki, devam Evet, edelim. buyurun. Evine dönen Filistinli İsra, sevinmeye utanıyoruz. Özgür kalan Filistinliler 14 bin şehide ağlayan ve harabe haline gelmiş bir Gazze ile karşılaştı. İsra Cebais özgürlüğüne kavuşan Filistinlilerden, özgürlüğün tadını yaşatmak istemeyen İsrail askerleri Cebais gelmeden önce evini bastı, aile fertlerini darp etti, evi boşalttı. Ailesiyle dışarıda buluşan Cebais özgür kaldığına sevinemediğini söyledi. Tabii. Benim Gazze'm böyle değildi diyen Cebais sevinmeye utanıyor çünkü bütün Filistin kan ağlıyor. Meydanda kalmış kız. Evet. Bakmışlar, ailesi de meydanda, o da meydanda. Ya bizim bir evimiz vardı, oturduğumuz bir yer vardı, benim dünyaya geldiğim bir ev vardı. Aman kızım demişler, bizi darp ettiler, evden attılar ve evimize kondular. Çaldılar, eşyalarıyla beraber çalıyorlar. Hırsız bunlar. Bunlar hakikaten hırsız. Ne yapsın kız, diyor ki ben cezaevinde çıktım, çok üzgündüm. Çok eziyet görüyorduk orada. Ama çıktığıma da sevinmedim. Evim yok, ailem sokakta yaşıyor. Var olan evimizden İsrail bizi attı, oraya kondular, işgal ettiler. Eşyalarıyla birlikte bizden çaldılar diyor. Ne yapsın? Durum bu yani. Bunlar hırsız. Tabii yani hırsız olmazsa böyle bir şey olur mu? Yani mesela düşün, mahallede siz evinizde oturuyorsunuz, birisi geliyor size apar topar, bir devlet, sözüm ona devlet, eşkıyanın yapmadığını yapıyorlar bunlar. Paldır küldür sizi dışarı atıyorlar, eşyalarınıza ve evinize konuyorlar, siz artık sokakta yaşıyorsunuz. Hani böyle bir empati yapalım. Çok enteresan bir seçki bu. Bu önemli, bunu ön plana çıkaran ki oradaki insanların neler çektiğini de bilelim ya. Sizi böyle bir anda evden atıyorlar. Yıllardır kullandığınız, yaptığınız o yuvasız bırakıyorlar sizi. Meydanlarda yaşıyorsunuz. Onlar o evinize konuyorlar, çalıyorlar. Tapun varmış, sen yapmışsın, sen orayı imar etmişsin. Kimsenin umurunda değil. Tam böyle bir eşkıya şeyi var, hukuku var orada. Eşkıya kanunu var. Buyurunuz efendim. Evet. Avrupa'da faşizm rüzgarı, AB'nin yeni korkusu Le Pen geliyor. İtalya, Slovakya, Hollanda derken Fransa'da Ulusal Bütünleşme Partisi lideri ırkçı Le Pen oylarını %30'a çıkardı. Ya Le Pen ya da Le Pen, Evet. evet. Şimdi bu zaten var, ön planda bu kadın, politikacı. Ama birisi İtalya'da sürpriz yaptı. Bunun eş değeri İtalya'da biliyorsunuz iktidara geldi. O da faşist, antisemitist bir politika izliyor. O şekilde geliyorlar. Ben Avrupalılara da şaşırıyorum. Hani çağdaş Batı, yani bu çağda böyle geçmişte olmuş mesela. Asırlar önce birbirlerini doğru ırkla katletmişler. Mesela biz daha bir ırkı, sadece Almanlar yaşayacak. En asil ırk Alman ırkı demişler. İnsanları katletmişler. Sonra din ve mezhep savaşları kendi aralarında birbirlerini kırmışlar. Öyle az buçuk değil, yani milyonlar hayatını kaybetmiş. Bakın şimdi sanki o günleri özlüyorlarmış gibi böyle faşist, aşırı sağcı liderler hem oylarını fazlalaştırıyorlar, iktidara geliyorlar. Yani Netanyahu'lar Avrupa'da çoğalıyor. Çok enteresan. Ve fakat bir şey daha var. Avrupa Batı sokaklarında, Amerika dahil, çok ciddi protesto var. Bu bilhassa beraber, Filistin işgaliyle beraber, Gazze işgaliyle birlikte, Gazze katliamıyla birlikte ve onlara arka çıkan Amerika, İngiltere, batılı liderler, suspus olan liderler yavaş yavaş bir sokak hareketi de başlattırdı. Mesela Amerika'da yüzüne yani Biden'ın yüzüne katil dediler. Sen soykırımcısın dediler. Orada önünü kestiler. Bir soğuk duş yaşattılar Amerikan başkanına. Avrupa sokakları da, caddeleri de yaklaşık 50 gündür ayakta. Haftalardır ayakta, yüz binler yürüyor binlerce insan, yüz binlerce insan ne yapıyor? Protesto ediyorlar. Avrupa liderlerinin suskunluğunu, İsrail'in
katliamlarını protesto ediyorlar. Dolayısıyla arka çıkan özellikle Amerika ve Avrupa liderlerini protesto ediyorlar. Evet, şimdi efendim böyle görünüyor fotoğraf ama çok yakın gelecekte bence bu fotoğraf ters yüz olacak. Çünkü niye faşist bir lidere Avrupalı oy versin? Bu denli böyle yüksek miktarda. %30'lara varan tabii oylarını çoğaltmış. Bir Avrupa ülkesine nasıl olur? Ha, dediğim gibi 1000 yıl önce birbirlerini efendim katletmişler. Din, mezhep savaşlarında ya da şu ya da Duru ırk savaşlarında birbirlerini kırmışlar. Ama bu liderler Avrupa'yı ve Batı'yı tekrar bir felakete götürecektir. Dikkat etmek lazım. Vallahi şaşırdım kaldım ama seçiliyorlar, ne yapacaksınız? Buyurun efendim. Evet, çiftçiye hibe yağmuru. Her çoban için 30 bin lira destek. Anadolu'daki hayvan yetiştiricilerinin çoban krizine bakanlık el attı. 12 bin lira olan çoban desteği 30 bin liraya yükseltildi. Tarım Bakanlığı hayvancılıkta verimliliği arttırmaya yönelik olarak birçok destek kaleminde %100-%50 artış yaptı. Çoban desteğinin yanı sıra anaç koyun desteği hayvan başına 50 liradan 100 liraya, buzağı desteği de 900 liradan 2100 liraya çıkarıldı. Bakan Yumaklı göç azalacak dedi. Evet, benim de 3 tane Köylünün keçim yüzü var gülsün biliyorsunuz. inşallah, değil Tabii mi? inşallah. Sizin 3 keçiniz mi var? 3 keçim var efendim. Nerede? Süt keçisi Van'da mı? hayır. Nerede? İzmir'de efendim. Aa, Tabii. Dostlar bakıyor. evet. Şimdi ondan ben tabii 100 lira alacağım. Bunlar çoğaldıkça tabii Oğlakbaşı herhalde oradan da alacağım. Yani teşekkür ediyorum. Böyle güzel oldu. Bir de çoban meselesi var. Çoban bulamıyoruz. Anadolu'da Evet. kimse çoban bulamıyor. Ben bunu Erzincan'da gördüm. Erzincan'da göçerler var. Onlar biliyorsunuz ama yerli tabii vatandaş da var. Onlar da çoban bulamıyorlar. Önceki sene 12 bin, 13 bin lira para veriyorlardı. Çoban bulamıyorlardı ama bazı Afganlılar varmış bu meslekte mahir bilenler. Onları efendim şey yapmışlar. Onlara bu paraları vermişler. Onlar bu hayvanları, bu sürüleri yani küçük baş olsun, büyük baş olsun güdüyorlarmış. Şimdi bu 30 bin lira destek çok önemli. Bunlar her ay bu parayı alırlar ya da yılda bir defa da olsa alırlarsa gene iyi. 30 bin lira iyi bir şeydir. Ben tam olarak bilemiyorum İyi bir tabii. destek. Evet, destek geliyor devletten. Biliyor tabii vatandaş çobana bu parayı verecek. Vallahi güzel, bunlar da üretsinler. Ayrıca tabii damızlık hayvan da veriliyor köylerde. Gidiyorsunuz, müracaat ediyorsunuz tarım ilçe ya da il müdürlüklerine. Efendim ben kuzu istiyorum, ben keçi istiyorum ya da işte dana, büyükbaş vesaire falan. Büyükbaşlara daha fazla destek vermişler. Mesela 9 bin lira, 12 bin lira falan bir destek vermişler. Bunlar güzel, çiftçiyi desteklesinler. Rençberi desteklesinler. Biz bunlara rençber diyoruz ama benim bir tabii şeyim de var. Bunu gözü kapalı olarak verelim. Devletimiz, hükümetimiz iyi niyetli ama bizim ziraat mühendislerimiz, veterinerlerimiz de bunları kayıt kuyut altında tutsunlar, takip etsinler. Ama gerçekten bu parayı buraya mı harcıyorlar? Bu konuda mı adım atıyorlar yoksa bu parayı yiyorlar mı? Geçmişte ben biliyorum mesela adam ben hayvancılık yapacağım diye 4 duvar yapardı böyle. Atıyorum bir ağıl yapacağım işte 300 tane hayvana bakacağım, koyuna bakacağım diye. Yarıya kadar falan gelir bakarlardı ya bu adamın niyeti iyi, bu adam işte ağalını da yaptı, hayvancılık, koyunculuk yapacak. Oradan devletten aldığı krediyle Ulus'ta gece kulübü açan arkadaşımı biliyorum mesela. Valla gece kulübü açıyordu. Açtı. Tabii devlete olan o krediyi, o hibbeleri nasıl ödedi, ne yaptı onu bilemiyorum. Ama hayvancılık olmadı. Bunu çok ciddi bir şekilde takip edilmesini istiyorum. Yani ben değil, bütün vatandaşlarımız. Madem bu hazineden karşılanıyor, ya gerçekten bu adam koyun mu yetiştirecek, keçi mi yetiştirecek, besicilik mi yapacak, ne yapacak? Bunların ciddi bir şekilde takip Ama edilmesini... sizin de uç örnekmiş o. Hayır, Uç bir örnek. Bu sadece bir tane değil. Ben sahadan bildiklerimi anlatıyorum. Evet. Buna benzer çok haber okuduk o dönemde. Ben o haberler üzerine gitmiyorum. Özellikle başımdan geçen veyahut da tanıklık ettiğim bir vaka, bir olay varsa onu dillendiriyorum ki
Yani gördüm, bak bu kadar da canlı anlatıyorum. Yalan değil. Bunun çok enteresan, arşive bakılırsa buna benzer haberler görülür. Evet. Yani bugün de mesela birbirlerimizi suçluyoruz ya da iktidarları, partileri suçluyoruz. İşte parayı aldı buraya götürdü de bunlara verdi, şunlara verdi, yakınlarına verdi, böyle peşkeş çekti falan. Çok önemli. Yani parayı veriyoruz. Bunun bir amacı olmalı. O amaç için veriyoruz ama hedefine varsın. Takip edelim. Yani devletin elinde bu kadar ziraat mühendisi var, çalışanı var, memuru var. Bu kadar veterineri var. Gitsin baksın hayvanlar sağlıklı mı değil mi? Nerede hayvanlar? Ne diyecekler? Efendim bu ağla bir 100 koyun koyacaklar. Şey yapacak işte, bakacak edecek. Evet, gördük falan. Ondan sonra başka birisi daha, işte o hayvanlar öğleden sonra başka bir ağılda efendim bakacak, görecek. Ya bu hayvanlar aynı familyadan ya da birbirlerine çok benziyor. Nedir kardeşim falan, aynı hayvanları mı buraya getirdiniz diye. Bunları ciddi bir şekilde takip etmek lazım. Özellikle köy muhtarlarına çok ciddi bir iş düşüyor. Evet, herkesi muhtar yapmazlar. Tabii köylüyle iyi geçinmesi lazım. Ama köy muhtarı da o köyde devlettir, yani devletin temsilcisidir. Yani eskiden olduğu gibi böyle hokus pokus yapmayalım. Yerinde kullansın, yerine varsın, hedefine varsın diye söylüyorum efendim. Evet, devam edelim. Sıradaki haberimiz fırtına dehşeti. Birçok ilde etkili olan şiddetli fırtına çatıları uçurdu, ağaçları söktü. Sağanak yağmur taşkınlara yol açtı, ev ve iş yerleri su altında kaldı. Sinop'ta fırtınanın devirdiği tahıl ambarı bir kadının ölümüne yol açtı. Antalya'da dalgalar 30 metreye ulaştı. İzmir her zaman olduğu gibi yine sular altında kaldı ne yazık ki. Evet, şimdi bak, yani Mersin'de, Mersin'de, İzmir'de, Antalya'da, bu kıyı şehirlerimizde ve kasabalarımızın hepsinde deniz ve kara buluştu. Öyle bir bin tabii 100 bin bilmem kaç kilo İzmir'de metrekare başına yağmur düşmüş. 100 küsür, yani tam rakam aklımda değil. Şimdi aman arkadaşım, her taraf patlamış. Hele Alsancak'ta o denizin efendim tabii göl olmuş. Alsancak'taki esnaf apartmanlar. Birkaç gün. Tabii yani vatandaş orada evlerinde falan, bakın görüyor musunuz yani burası Kordon, nasıl? Alsancak. Kordon mu? Kordon değil yok, burası, Antalya. Antalya. İzmir'de kordon, Alsancak berbat bir durumda. Çok Ama acayip her bir şey. yağmur neden bunlar? Logarlar açılmış, boşaltılmaya çalışıyor. Tabii. Şimdi ama yani ciddi bir yağmur da yağmış. Bir de fırtına var. Dediğim gibi denizler tabii Deniz tabii. evet kabarmış Taştı, ve kabardı. gelmiş karayla buluşmuş. Dediğimiz gibi yerel yönetimlerin de efendim tabii tedbirleri olması lazım. Tedbir almaları lazım. Felakete dönüşüyor. El Niño dedik. Yani mesela şu anda Türkiye'de 70 küsür vilayette bir sarı got, gri got uyarıları var. Kar yağacak, fırtına var, Pazarda yağmur İstanbul'da gelecek. kar bekleniyordu. Ben korktum hakikaten bugün işe gelmekte zorlanır mıyız diye, ama bir şey yok Ama İstanbul'da. işte çarşamba hafta ortalarında Öyle itibaren mi? tekrar geri dönüyor tabii. Bunlar kış mevsimi bitene kadar bu tür şeyleri yaşayacağız. Çok tedbirli, dikkatli olmamız lazım. İnşallah felakete dönüşmez, ama bu arada yüzleri gülen kesimler de var. Mesela Uludağ böyledir, Abant böyledir. Tabii onlar turizmden dolayı. Tabii Bursa böyledir. Hatta doğuda birçok vilayetimizde bu kayak mevsimi açılıyor. Buralarda böyle, ama böyle sahil kentlerimizi de tabii su bastı. Ne yazık ki Evet. kötü görüntüler gerçekten. Tabii, Her yağmur fırtınada da bildiğimiz görüntüler artık Özellikle İzmir'imizden İzmir için geliyor bunlar. geçmiş Tabii. olsun. Gerçekten çok geçmiş olsun İzmirliler. Her zaman aynı şeyi yaşıyorlar. İnşallah son olsun diyelim. İnşallah. Peki devam edelim. Sistemi söktüler, Zeren öldü. Üniversiteli Zeren Ertaş'ın öldüğü asansör kazasında firma asli kusurlu bulundu. Raporda kabin kattan belirli mesafe uzaklaştığında durmasını sağlayan UCM düzeni iptal edilmiş. Asansör frenin bakımları yapılmamış denildi. Tabii. Yani hatadan dolayı bir insanı kaybettik. Şimdi hata mı? Ben savcı olsam, ki olamam. Savcı olsam başka şüphelerim de olur. Yani acaba burada Önemsemediler, yapmamışlar. Öğrenciler Yani. ölsün mü istediler? Allah korusun. Hayır öyle yani. Manipüle de etmiş olabilirler. Ben savcı olsam bunun üzerinden giderim. Yani siz bu kartı niye koymadınız? Ben de ihmalkarlık derdim. Tabii ihmalkarlık da, İhmalkarlık. yani kart niye çıksın buradan?
Niye o güvenlik butonu sen buradan çıkarıyorsun? Neden yok? Öbür tarafta mesela Yazık. ben daha önce de söyledim. Yani bu asansör var. Yeni takılmış ya. Yeni takılmış asansörde pırıl pırıl şey var. Asansörler. Ya asansör sürekli bozuluyor. Sürekli arıza veriyor. En son söktüler şeyine merkezine gönderdiler. Gaziantep'te mi Konya'da mı yapıldı, bir ay sonra geldi gene taktılar. Bizim orada da tabii çok kıymetli bir şeyimiz var. Bir ustamız var, bu işlerden anlıyor. Aynı zamanda böyle bir işletmesi var. Dedim ki ya aga sen ne diyorsun ya ustam dedim, sen bilirsin ya bu niye bu kadar arıza veriyor. Abi dedi bunun kafa kağıdı var dedi. Kart var dedi. O adi dedi. Onun kalitesini kullanmıyorlar. Ucuz diye onu kullanıyorlar. Ucuz diye onu, kaliteli olanı kullansalar bu kadar arıza vermez. Bir de bakımları periyodik olarak yapılsın. Yani kalitesizlik böyle. Maalesef yaptığımız her işte onu görüyoruz. Kalitesiz. O kalitesizlik yerine insan yetiştirmesinden tutun yaptığımız işlere kadar ciddi bir kalitesizlik var. O yansıyor işte. Eğer kaliteyi öncelersek, ön plana çıkarırsak bu asansör böyle bir kaza yapmazdı. Bu genç kızımız da, umutluları olan bu kaybetmez, kızımız da böyle vefat etmezdi. Şimdi çok acı, Allah annesine babasına Amin. şey versin, hepimize Sabır sabır versin. Şunun için söylüyorum ben ya, o kadar lüks şeyler yapmışlar ki benim de bacanağın kızı yurtta kalıyor mesela. Sen git ucuz kart Ben gittim ya öyle inan ki bakın 5 yıldızlı oteller gibi. O kadar güzel ki böyle ben imreniyorum. Ya ben de bir 6 ay bir yurtta kaldım. 70 kişilik bir koğuş sisteminde kaldım. Yani çok kötüydü. Gece mesela yatardık. Böyle hafif camları açık bırakırdık. Üşüsek, hasta olsak bile cam açık kalsın da koku olmasın. Böyle bir nefes alalım Kalabalıksınız diye. çünkü, tabii. Kalabalık tabii. Gittim baktım neredeyse 70 metrekarelik yerde 3 tane öğrenci var. Çalışma odaları var. Tuvalet, banyo içeride mis gibi ya. Tabii şu Ondan anda sonra ya çok güzel yeni modern binalar. Böyle binalar yapıyorsunuz. 5 yıldızlı oteller gibi yapıyorsunuz. Bir tane asansörcü, bir tane asansör firması sizin imajınızı yerin dibine sokuyor. Aynen öyle. Öğrenciler protesto ediyor. Efendim manipüle de oluyor. Herkes bu olayı kullanıyor. Ya kardeşim yani bunu kontrol etmek lazım ya. Bir kontrol et kardeşim. Niye kalitesini kullanmıyorsun? Ayıp ya. gerçekten Çok yazık. çok yazık. İşte gitti öğrenci gitti. Bu kadar yurt yapmışım. Bak Japonya'dan sonraki çeyreğimiz kadardır o tespit edildi. En fazla yüksek öğrenim yurdu yapan ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O kadar yani öğrencisi neredeyse dışarıda kalmamış. Çok cüz'i evlerde kalanlar. Yüz binlerce öğrenci bu yurtlarda kalıyor. Pırıl pırıl yurtlar. Bakın ne oluyor şimdi. Hani süte sinek düşer ya. Kocaman bir kazan kaynıyor. Efendim düşünün. O kazanın içine bir tane sivrisinek düştü. Bitti ya, döküyorsunuz yani. Evet. Böyle bir şey olur mu ya? Ayıptır. Bütün bunlar kalitesizlikten kaynaklanıyor. Benim diyeceğim bu efendim. Peki devam edelim. Buyurun. Şifa Hastanesi baskınından yeni detaylar. Cesetleri bile kaçırdılar. Gazze şeridindeki Şifa Hastanesi'nde görevli Doktor Mutez Harara, İsrail ordusunun geçtiğimiz günlerde yaptığı hastane baskında yaşananlara dair bilgi verdi. İsrail askerlerinin baskın sırasında sağlık personeline saldırdığını anlatan Harara, bazı hastaların askerler tarafından götürüldüğünü, Filistinlilere ait cesetlerden bazılarının ise kaçırıldığını söyledi. Ya. İsrail ordusunun hastanede elektriği kestiğini ve tıbbi cihazları kullanılmaz hale getirdiğini bildiren Harara, askerlerin bölgeden ayrılmadan önce jeneratörlerin ve tıbbi ekipmanların bulunduğu bölümleri patlattığını kaydetti. Evet. Şimdi bakın ben size bir şey, bu Şifa Hastanesi'nin başına pişmiş tavuğun başına gelmesin. Hastane bombaladılar. Efendim siviller buraya sığınmış. Ne yapsın yani, evleri yıkılmış. Hastanede yer yol bulmuş, orada duruyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar orayı bombaladılar. Orada bir katliam yaptılar. Sonra bu insanlık suçudur dediler. Burada katliam yaptınız. Okul, mektep, hastane, kilise, ibadethane bombalanamaz. Savaşın bir ahlakı vardır dediler. Sıkıştılar. Bunlar ileride yargılanmasın diye bir bahane buldular. Dediler ki efendim biz tünel bulduk. Hamas tüneli. Nereden buldunuz? Hastanenin dibinde.
Efendim araştırıldı, soruşturuldu, nedir bu diye baktılar ki hastanenin sığınağıymış bu. Tabii bir dönem önce başbakanlık yapan bir İsrail başbakanı var. O söyledi, dedi ki ya o sığınağı dedi İsrail yaptı, biz yaptık, hastanenin sığınağıdır dedi ya. Hani bir depremde, bir savaşta bir şey olur, oraya inerler insanlar, biz yaptık. Bir apartmanın sığınağı gibi, bir mahallenin sığınağı gibi yapılır ya toplama yerleri, bu sığınağı biz yaptık. Tabii Ehud Barak Ehud Barak'ı İsrail hain ilan etti. Lan ne haini adam, sizin başbakanlığınızı yapmış adam, hain main değil. Biz diyor o sığınağı yaptık, orada şey yok. Ne diyorsunuz? Sığınağı şey yok. Yani öyle Hamas'ın tünelleri yok ya. Tünelin ne işi var hastanenin dibinde, dışında? Bu ülkeyi biz idare ediyoruz. Burada suda, gıdada, maaşta her şey bizden sorulur. Biz gönderiyoruz onlara. Bu sığınakları da biz yaptık. Hastanenin sığınağıdır dedi. Demez olaydım dedi. Herifi pişman ettiler. İsrail hükümeti yani bu adamı, eski başbakanlarını, Ehud Barak'ı hain ilan etti. Sen nasıl böyle bir gerçeği dillendirirsin? Şimdi bundan sonra tabii burayı basmışlar. Komandosu girdi oraya. Bastı orayı. Hastaları götürmüşler. Vefat edenleri de götürmüşler. Şimdi bunlar sadece ev, barka el koyup oraları çalmıyorlar. Tarlasını, evini, barkını çalmıyorlar. Daha önce Türkiye Gazetesi'nin yine manşetinde bir haber okumuştuk. Organ mafyası diye İsrail için. Çok daha önce de İhlas Haber Ajansı'nda Osman Sağırlı var. Osman Sağırlı Afrika'da İsrail'in nasıl organ kaçakçılığını yaptığını, nasıl o insanları katlettiğini ve onlardan o organları kaçırdığını, sattığını, ticaretini yaptığını, kendisinin kullandığını böyle ciddi bir haberle ortaya koydu. O haber çok ciddi bir şekilde ses getirdi. Şimdi bunlar cesetleri bile kaçırmışlar. Oradaki hastaları da kaçırmışlar. Orada bu insan organlarını almış olabilirler. Kuvvetle muhtemel onun için ortada yok, çünkü sen cesedi niye götürüyorsun? Yani ölen bir adamın kadavrasını, cesedini niye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun? İnsanlık dışı. Tabii yani bunların yaptığı şeyler, bunlar organ hırsızlığı da yaparlar, ticaretini de yaparlar, götürmüşlerdir. Başka bir maksat tabii niye götürsün? Zaten. Yani birisi ölüyor, sen onun cesedini niye kaçırıyorsun, niye götürüyorsun, ne yapacaksın? Ölüye bile saygı yok yani. Tabii otopside bir şey mi keşfedeceksin? Hayır, onun böbreğini, Aynen. ciğerini, kalbini alıp götüreceksin. Evet. Peki devam edelim. Buyurun. AK Parti adayları teşkilatlara sordu. 81 ilde temayül maratonu. AK Parti 150 binden fazla teşkilat üyesinin katılımı ile 81 ilde yerel seçimlerde gösterilecek adaylar konusunda yoklama yaptı. Eş zamanlı olarak gerçekleştirilen temayülde partililere mevcut başkan devam etsin mi? Cevabınız hayır ise kimi aday görmek istersiniz? Belediyecilik hizmetlerini, başkanın halk ve teşkilatla ilişkileri nasıl buluyorsunuz? Partimizin ilke ve değerleriyle ilgili davranışlarını nasıl şeklinde sorular soruldu. Adayların belirlenmesinde önemli süreçlerden biri olarak kabul edilen temayülde tarafsızlığın korunması için komisyon üyesi olarak vekillerin kendi seçim çevreleri veya memleketlerinde görevlendirilmemesine özen gösterildi. Şimdi buna parti içi demokrasi diyoruz, buna ön seçim diyoruz. Bu güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Niye hiç yoktan iyidir? En azından o partiye üye olan kişilere bunu soruyorsunuz. Bazen partililer benim umudum kırıldı, heyecanım kırıldı, istediğimiz adayı önümüze koymadılar, kime çalışacağız, bu adama çalışacağız ama bu adamın aleyhinde bir ton tezvirat var. Ama bir şey daha var, bu üyeleri kim kabul ediyor? İl ve ilçe teşkilatları kabul ediyor. Bunları alıyorlar, üye yapıyorlar. Şimdi il başkanına ya da ilçe teşkilatına, ilçe başkanına diyor ki başkanım kimi çizelim falan, kime şey yapalım bu kadar aday içerisinde? Evladım, kızım, yavrum ya da sevgili üyem şunu işaretleyin falan diyebilir. Bak ben böyle olacak demiyorum. Benim de sahada çünkü gördüğüm bir şey var. Şimdi il başkanı ya da bir milletvekili ya da bir ilçe teşkilatı başkanı, ilçe başkanı üyelerine derse, bir gün toplantı yapar yüzlerce üye karşısında. Ya siz işte ya Ahmet Bey de gelip gidiyor zaten işin içinde 10 yıllardır beraber politika yapıyoruz. Evet
Yani normal sokaktaki halk karşı çıkabilir, eleştirebilir ama partimize de çok büyük hizmetleri var. Beraberiz, arkadaşız, dostuz. Bence gene siz onu işaretleyin. İşte bunu dedikleri anda kaybedecekler. Yani parti üyesini serbest bırakmak lazım. Parti üyesini ve iradesine gasp etmemek lazım. Ama her şeye rağmen bu iyi midir? Evet, hiç yoktan iyidir. Dediğim gibi hiç olmazsa üyenin şevki kırılmaz. Heyecanı kırılmaz. Gider, efendim istediği kişi belediye başkan adayı olmuştur, ona oy verir. Bence partiler biraz da o belediye başkanının iki seçimine bakmalı. Çünkü iki seçim geçirdik. Çok önemli bir kıstas ölçüdür. Belediye başkanımızı seçtik. Belediye başkanı o dönemde 9.000 oy aldıysa şimdi o oy miktarı genel seçimlerde, milletvekili seçimlerinde 5.000'e düşmüşse işte o belediye başkanı başarısızdır. İl başkanı teşkilat da istese yani partiye yıllarca hizmet etmiş olsa da onu kenara çekmezseniz kazanamazsınız. Çünkü sadece sizin yani o başkana sizin üyeniz oy vermiyor. Sokaktaki adam oy veriyor. Öyle bir adam seçeceksiniz ki icabı halinde Van'dan bahsediyorum, İstanbul'dan bahsediyorum. HDP'li seçmenin de oyunu alacak. Aynı zamanda ne olacak? İYİ Parti'nin seçmenin de oyunu alacak. Neden biliyor musunuz? Şimdi yörede değişiyor. Adam milletvekili seçimlerinde partisine oy vermiştir. Sayın vekilime oy vermiştir. Ama yerelde ya biz bu adamı takdir ediyoruz. Ben buna oy vermek istiyorum. Hiç önemli değil partisi. Çünkü şehirde, yörede biz bu adamı beğeniyoruz. İyi bir tavrı var. Ben buna oy vereceğim. Bu adam belediye başkanı olsun diyebilir. Onun için sevgili izleyiciler de bunu mutlaka takdir edeceklerdir. O partinin adayı şu ya da bu partinin adayı öncelikle o yörede yaşayan, yani sadece o partinin üyesi değil, o yörede yaşayan herkesin takdirini almış, ağabeylik yapmış, şehreminini seçecektir. A ve B partisine bakmadan o adama oy verenlerin sayısı çoğalır onu söyleyeyim. Evet, devam edelim. Buyurun. Sıradaki haberimizle. Hatay'da akıl almaz kaza. Minibüs takla attı, dik durdu. Hatay'ın Hassa ilçesinde MEP idaresindeki Ford marka 31 AZ 160 plakalı minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle ters döndü. Ters dönen aracın dik durması ilginç bir görüntü oluşturdu. Görenleri şaşırtan kazada yaralanan olmadı. Dik duran minibüs daha sonra iş makinesi yardımıyla düzeltildi. Enteresan gerçekten, o nasıl bir hızla ya da kontrolü kaybedip nasıl o hale geliyorsun da öyle bakar mısınız? Ve yağışlı havalar ve yağışlı havalar yaşıyoruz bilhassa o bölgede de. Bir de adam tabii diyelim ki yağış da yok, yol da çok düzgün. Ya saplanmış yani. Takla atmış İstesen ve çamura şey. çamura saplanmış. Nasıl takla attıysa içindeki çocuklar, insanlar ne olmuş? Vefat etmiş. Bu tabii böyle dik durması da gazetecilerin, muhabirlerin dikkatini çekmiş. Hayır, hiçbir şey olmadı. Tabii. Burada bir şey olmadı, yaralanan olmadı. Öyle mi? Burada bir şey yok. Hayır, vefat yok. Hayır, orada bir minibüs şeyi var ya. Tamam, minibüs takla attı, dik durdu haberimizde. Bir ölü falan yok mu burada? Hayır, kazada çok yaralanan enteresan olmuş. bir şey. Burada tabii yaralanan şükür mesela cana Çok bir şey şükür, olmamış, tabii. gelen mala olmuş. Fakat burada her halükarda siz bir cümle kullandınız ya, bir kelime, hız. Nasıl bir hız? Nasıl? Evet, bir şekilde. İşte orada hızla dikkat etmek lazım. Yani adam nasıl bir kontrolden çıkıyor, aracı artık kontrol edemiyor. O hızlı bir şekilde gitmiş. Niye gider bu kadar hızlı, nereye yetiştirir onu bilemiyorum. Niye yetiştirir o ayrı bir şey. Evet. Fakat adam çok hızlı işte. Çok hızlı gitmiş, kontrol edememiş. Hızlı kontrol edemediğiniz, daha doğrusu kontrol edemediğiniz hiçbir şeye siz zaten sahip olamazsınız. Şimdi çok hızlı gitmiş, dolayısıyla hızlı Daha giden kötü bir araçta sonuçlar olabilirdi. tabii hızlı giden bir araçta siz direksiyon kontrolünü elde tutabilir misiniz? Tutamazsınız. Yani kontrolünüzden çıkmış zaten. Buyurunuz efendim. Evet, haberlerimiz devam edecek. Kısa bir aramız var. Aranın ardından tekrar buradayız. Reklamların ardından burada her şey var tüm hızıyla devam ediyor. Haberlerimizle devam ediyoruz.
Eşi üşümesin diye soba borularını kıvrım kıvrım yaptı. Kahramanmaraş'ta 12 Şubat ilçesi Altınova mahallesinde yaşayan Hacı Ahmet İnce, müstakil evinin odasına kurduğu sobanın borularının şekliyle ilgi çekiyor. İnce, eşi Zelihan üşümemesi için sobanın borularını odanın içine zikzak şeklinde dolandırarak bacaya taktı. Borularda herhangi bir tütme olmadığını ifade eden İnce, eşim çok üşür, onun için boruları bu şekilde kurdum. Görenler beğeniyor. Eşim de çok memnun kaldı. Gelen misafirler biz de yapalım diyor. Kömür, odun, her şey yanıyor diye konuştu. Ama ben de sobadan çok korkuyorum. Hani soba tüten, gece öyle uyuyan, çok kaybettiğimiz, zehirlenen insanlar var ya. Soba hep çok güzeldir, çok sıcacık yapar, hem de beni korkutan bir şeydir niyeyse. Çocukluğumuza çok duyardık böyle şeyleri ama. Soba olacak Soba şöyle, zehirlenmesi. tabii böyle bir de kuzineli olacak. Koyacaksın patatesi. Vallahi çok güzel, Portakal şöyle kabuğu, hafif mandalina böyle de. kabuğu, mis gibi. Tabii mis gibi kokacak. Üzerinde yemekler kaynayacak. O yemeklerin kokusu evi saracak. Ne güzel olur be. Efendim sular ya da demlikler, çaydanlıklar böyle ıslık çalarak kaynayacak. Ne günlerdi be Anadolu'da. Şimdi demek ki böyle yerler var. Tabii her tarafa doğalgaz ulaşmadı kırsal kesimlerde, ama beyefendi burada hanımefendi memnun yapmak için, kılmak için elinden geleni yapmış. Adeta evin ortasına kalorifer sistemi kurmuş ya. İshak Paşa'da böyle bir sistem var eskiden. İshak Paşa Sarayı Doğu Beyazıt'ta, Ağrı'da. O sular duvarların içerisinde, sıcak sular, bir yerde kazan var. Orada kaynıyor. Fukur fukur duvarların ortasında o sıcak su dolaşıyor. İshak Paşa sarayında kalorifer sistemi yüzyıllar önce varmış. Onu haberleştiren ben Deniz olarak haberim çok popüler olmuştu. Evet. Evet. Ben tabii o zaman Erzurum'daydım. Şimdi bu beyefendi de böyle bir sistem kurmuş, ama eşine olan saygıdan dolayı, mesela sevgiden dolayı diyor ki eşim üşümesin diye bunu yaptım diyor ya. Vay be, bütün köyde şimdi kıskanır. Ya da diğer hanımlar, onlarda var, bizde neden yok? Biz de boruları böyle yapalım da evimiz sıcacık dursun. Ama yatarken tabii herhalde salonda yatılmıyor. Yatak odaları var. Burada da tabii öyle kömürleri atacaksınız. Sabahlara kadar yansın da üşümeyelim dediğinizde bazen arızalı da olabilir. Yani evin içinde o karbon sizi zehirleyebilir. Dikkat etmek lazım. Böyle de çok can kaybı oldu. Dikkat etmek lazım, ama benim eşim çok üşüyor. Onu böyle rahat ettirmek için bu sistemi düşündüm, yaptım demesi yetiyor. İşte aşk bu ya. Yani şimdiki nesli der, seni seviyorum, senin için ölüyorum, senin için geberiyorum. 77 yaşında bu abimiz. Olsun işte, aşk bu. Eşinin, 77 yaşından sonra daha çok, 70'lerden daha çok lazım olur insan birbirlerine. Oturacak, hayat arkadaşın sohbet edecek, konuşacak. O genç yaşlarda falan tamam, anladım onu da. Ama hakikaten bu adama baksınlar, 77 yaşındaki adamın eşine olan saygısı, sevgisi, onu rahat ettirmek için bunu yaptım demesi. Bir delikanlı, bugün bir genç bunu düşünebilir mi? Kaç kişi düşünebilir? Bir de yapmadan mesela, aman canım ne aşk, onlar aşk mı biliyormuş, sevgi mi biliyormuş, sevgi, muhabbet. aşk, sevgi diyelim. İşte evet. saygı, sevgi Sevgi, ya. saygı daha önemli değil mi aşktan? Eşini sevmezse böyle bir şey düşünür mü? Böyle bir şey. Tabii Düşünmesi bir defa yeter. Onu düşünüyor, sonra da uyguluyor ve bütün o köy, kasaba, biz de öyle yapalım falan Ya diyor. aşk zaten geçici bir şey. O ilk heyecanla olan bir şey. Sevgi, Evet. saygı ömür boyu kalıcı olan bir duygu bence. Zeliş abla rahat edecek. Evet. Hadi bakalım. Peki efendim. Devam edelim. Buyurun. Depremden sonra şehre sahip çıktılar. Öğrencilerin %98'i Kahramanmaraş'a geri döndü. 60 bin öğrenci tekrar şehre gelerek eğitim öğretim hayatına devam etti. AK Parti kaynakları öğrencilerin bu davranışını ödüllendireceğiz. Her öğrenci okulu biter bitmez iş imkanına sahip olacak dediler. Evet. Evet, ne güzel Vallahi değil mi? Şimdi 60 %98'i bin. şehrine tabii dönüş yaptılarsa çok güzel ya. Bu yani başka şehirlere gitmişler, mutlaka yurtlar da vardı, bir yapmışlar, ama şehrimize gidelim, Kahramanmaraş'a gidelim diye. Şimdi bu çok önemli, çok değerli bu haber. Türkiye'de bazı gençler de ya yurt dışına gidelim, daha iyi bir hayat, daha iyi bir ücret falan olur diye düşünenler de var. Gerçi hepimiz yetişkinler de şimdi
daha iyi bir hayatımız olmasını istemez miyiz? Daha fazla maaş alalım, daha fazla paramız olsun diye istemez miyiz? İsteriz. Ama gençler de istiyor bunu şimdi. Ve fakat böyle şehrini seven, kasabasını seven öğrencilerimiz de var. Olsun. Azıcık aşım, ağrısız başım dercesine şehrine dönmüş ve bunların çoğu o şehirde istihdam edilecek. Mesela Kahramanmaraş ve Gaziantep. Bunlar aynı zamanda sanayi şehirlerimizdir, üreten şehirlerimizdir. İnşallah üretecekler, katma değer sağlayacaklar. Ülkeleri zenginleştikçe onların da ücretleri ve hayat standartları yükselecektir efendim. Evet. Buyurun. Evet, 6 ülkeden 36 genç acımızı paylaştılar. Asrın felaketinin oluşturduğu yıkımı yerinde görmek için ziyaretler devam ediyor. Avrupa Entegrasyon Derneği'nin hayata geçirdiği bir proje kapsamında yurt içinin yanı sıra Litvanya, Polonya, Almanya, İspanya ve Çekya'dan 36 genç enkaz kent Antakya'yı gezdi. Yıkıma yerinde şahitlik eden ve Narlıca Mahallesi'ndeki deprem mezarlığını ziyaret eden grup acı tablo karşısında derinden etkilendi. Vallahi bilmiyorum ama yani ben çok yakın zamanda takip ettiğim kadarıyla, dinlediğim kadarıyla böyle bir felaket hatırlamıyorum. Yani şu ülkede böyle bir şey oldu. O yüzden asrın felaketi dendi ya zaten. Evet. Şimdi 11 tane şehriniz yıkılıyor, onlarca kasabanız yıkılıyor ve yüzlerce köyünüz yıkılıyor. Şimdi Türkiye bunun altında nasıl çıkacak? Tam battık, batıyoruz, tamam diye falan. Oradaki insanların da umutları bitti. Oraları terk ettiler, baba topraklarını. Batıya doğru geldiler. Onlar da hiç ummadığı şekilde devlet elinden geleni yaptı. Ama ilk başlarda, ilk günlerde turist gibi gidip orada propaganda yapan insanlarımız da oldu. Bunu siyasete, propagandaya alet etmeden ya ne yapılabilir diye falan burada düşünmek lazım diye. Hakikaten zaman zaman sorular beynimden geldi geçti ama devlet yavaş yavaş bu yükün altında kalkıyor. Devlet ve millet burada el ele verdiler. Şimdi %10'unu 15'ini işte teslim edecekler. 24 ay içerisinde inşallah kahır ekseriyeti bu şehirlerimiz efendim teslim edecek yeni efendim sahiplerine. Zaten sahipleri eski sahipleri de yani evler, daireler. Fakat gelen insanlar demin öğrenci haberi var ya çok güzel de bir şey yaptınız siz peş peşe geldi. Evet. Haberler aldılar. Dediler ki burada konteyner kentler kuruldu. Efendim burada kalanlarımız hayatını devam ettiriyorlar. Sınıflar, okullar açıldı. Ondan sonra efendim yükselen mahalleler, sokaklar oldu. Bunları görünce öğrenciler de geri döndü, vatandaş da orada kaldı. Şimdi Allah'ın izniyle birkaç sene içerisinde yani 2-3 sene içerisinde buralar daha güzelleşecek, daha iyi olacak, daha sağlam, daha modern mahalle ve kentlere ulaşacaklar. Mesela Hatay çok ciddi şey yaptı. Sarsıldı. Hatay'da zarar çok büyük. Antakya merkez ilçedir herhalde en büyük ilçesidir. Bundan 6-7 yıl önce oranın belediye başkanı ricada bulunmuş. Ben Sayın Şehircilik Bakanımdan duydum. Yeni Şehircilik Bakanımız ikinci dönemdir çünkü gelişi. Orada evet işte mezarlıklar tabii. 52 bin insanımızı orada kaybettik. Çoluk, çocuk, kadın. Orada diyor ben de kalktım gittim. Bir toplantı var diyor. Antakyalılar sokakta. Efendim devletin bakanı olarak geldim. Bazı sözler verdim. Ama diyor orada bir iki grup var. Onlar da ellerinde döviz. Orada protesto ediyorlar. Burayı peşkeş çekemezsiniz. Burayı efendim yapamazsınız. Burayı müteahhitlere teslim edemezsiniz diye bizi protesto ettiler. Ben çok ısrar ettim ya ben anlatayım, bir konuşayım, bizi dinleyin falan. Ama Nuh dediler, peygamber demediler. Kaç defa gittik geldik belediye başkanı dedi, olmadı. Ve Antakya'da dedi yani yüzlerce binlerce insanımız hayatını kaybetti. Antakya adeta haritadan silindi. Şimdi bakan yine söylüyor. Acaba o karşı çıkanlar, o gün o menfi propagandayı yapanlar azıcık da olsa bir vicdan azabı çekiyorlar mı? Çünkü eğer o gün yapsaydık, yıksaydık, Antakya'yı yeniden yapmış olsaydık o yüzlerce hatta binlerce insan hayatını kaybetmezdi. Ya bir şeye karşı çıkarken politik sahiplerle, sebeplerle ya da ideolojik saplantılarla karşı çıkmayalım. Varsa menfaati memleketin, milletin, halkın menfaati efendim bırakın yapsınlar. Mevzu budur yani. Evet. Evet
Evet, patronun şoför ihaneti 40 milyon liralık servet bulunan kasayı çaldı. İranlı bir iş kadının evinden 40 milyon liralık ziynet eşyası ve para bulunan kasa çalındı. Hırsızlık olayında tutuklanan şüphelilerden biri ise kadının özel şoförü çıktı. Ya özel şoförü sürekli Ya, mesela evet, beraber her olduğu. şeyini bilen değil mi? Tabii Her şeyini gittiği- biliyordur. Şimdi evde yardımcı, arabada mesela kaptan. Eğer bunlar sağlam değilse, bunlar bile malı alıp götürüyorsa, o evi soyup soğana çeviriyorsa Çok üzücü. kime teslim olacaksınız ya da Aynen öyle. kimlerle Kime çalışacaksınız, kime Kim- güveneceksiniz? Aynen. Yani bu insanları işe alırken çok ciddi bir şekilde araştırmak lazım. Süzgeçten geçirmek lazım. Öyle efendim savcılıktan aldığı bir şeyle, geç orada şimdi çok sıkılaştı. Efendim böyle bir geçmişe dair bir 20 senesini bir araştırmak lazım. Var mı bir suça karışmış mı? Nasıl? Temiz mi? Kardeşim herif yanına bir de birkaç kişi alıyor, geliyor kasayı hamuduyla beraber götürüyor. Gerçekten. 40 milyon lira para ya. 40 milyon. Evet. Müthiş bir sermaye. Bu da kaptan, kadının Gitti. tabii kadının parasını, maaşını alıyor, iaşesini alıyor, çocuklarını, evini öyle geçindiriyor. Ya hiç mi utanmıyorsun ya? Gerçekten. Kadın Yani tuhaf bir şey ya. utanma olsa yapmaz böyle Tabii bir şey. ahlak kalmamış. Ben Evet, onu söyleyeyim size. Ahlak yok yani. Bir sağlık haberimize devam Buyurunuz edelim. efendim. Uzmanından kış aylarında obezite uyarısı. Uzmanı soğuk kış akşamları da tükettiğiniz fazla besinin obeziteye neden olabileceğini söyledi. Medikanlı Sivas Hastanesi Bariyatrik Cerrahi Diyetisyeni Cansu Aslan, soğuk kış akşamlarında ailece besin tüketiminin arttığını belirterek kış aylarının obeziteye neden olabileceğini söyledi. Evet, obezitenin insan sağlığına zararlarından bahsetmiş. Neyden olurmuş bir dinleyelim bakalım. Neymiş bu ailece yenilen yemekler mi sebebiyet veriyor bakalım obeziteye? Havaların soğuması, kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte gündüzlerin kısaldığını, gecelerin ise uzadığını görüyoruz. Bu bizim beslenmemizi de etkileyen bir faktör. Çünkü gün içerisinde okul hayatına, iş hayatına devam eden bireyler akşamları bir araya geliyorlar ve akşam ailece tüketimimizin arttığını, besinleri daha fazla tükettiğimizi görüyoruz. Bu bizim için bir risk faktörü. Çünkü akşamları aynı zamanda hareketsizliğin de arttığını biliyoruz. Obezitenin artışına sebep olabilecek bu faktör bizim için önemli. Çünkü obezite sadece vücutta yağ yüzdesi yüksekliği olarak gelmiyor. Bizim için obezitenin artması demek kalp hastalıkları riskinin, diyabet riskinin, uyku apnesi gibi pek çok hastalık riskinin de artması demek oluyor. Kış aylarında özellikle karnabahar, brokoli gibi bizim için düşük kaloride faydalı bağırsak hareketlendirici olan besinlerin de arttığını görüyoruz aslında. Bu besinleri akşam yemeklerinde salata olarak kullanmak. Akşam yemeklerinde protein ağırlıklı et, tavuk, balığın sezonundayız. Haftada 2 kez bunların tüketimini tercih etmek bizi akşam sofradan daha doyurucu bir şekilde kalkmamızı sağlayacaktır. Sonrasında akşam çaylarında bitki çayları demleyebiliriz. Hem bağışıklığımızı arttırır hem de bir farklılık olacaktır. Bu akşam nane limon tüketip yarın akşam kuşburnu çayı demlemek vücut direncimizi de artıracaktır. Ancak burada tabii ki nelerle bitki çaylarını tükettiğimiz de önemli ya da çay grubunu tükettiğimiz de önemli. Ağır, hamur işi, kızartmalı, börekli, pastalı bir kış gecesi sohbeti yapmaktansa az miktarda kestane olabilir, salep olabilir, patates gözlemesi olabilir ama daha çok tercih ettiğimiz noktalar kuru yemişler, kuru meyveler olabilir diye aklımızda tutmak gerekiyor. Ve tabii ki havaların soğuk olması su tüketimini de azaltıyor. Biz unutmamalıyız ki yaz ya da kış fark etmeksizin yetişkinler en az günde 2 litre kadar su tüketmelidir. Bu suyun yerini çayın, kahvenin, hiçbir bitki çayının tutmadığını hatırlatmamız gerek. Gün içerisinde yetişkinler 4-5 fincan çay, 1-2 fincan kahve içebilir. Ancak en az 8 bardak kadar su tüketmeye de özen göstermelidir. Evet, sağlıklı beslenme. Aslında bunun yazı kış yok ama kış aylarında özellikle evdeyiz ya. Hep böyle hele ki kalabalık bir aileseniz böyle güzel sofralar kuruyorsa gel de yeme yani, değil mi? Vallahi şimdi dün pazardı tabii. Dün ben evdeydim, tembellik günümdü Evet, evet. efendim. Baldız da şeyden geldi, Hatice Hanım Erzincan'dan geldi. Kete vardı ya. Kete Oo. olur mu? Olmaz mı ya? Pasta, börek, değil mi efendim? Yani poğaça, daha vallahi bir sürü şey vardı. Çaktırmadan efendim ben bunları yedim. Akşam da yemek yedim ama böyle bir ciddi bir şekilde Bugün dikkat edersiniz. Karbonhidrat ne arada karbon? vücudun Evet. ihtiyacı var Ama karbonhidrata. doğal da bunlar yani güzel Tabii. şeyler, Anadolu işi. Fakat sonra
bir yerden bana dediler git şunu getir. Gözüm kesmedi. Önce itiraz ettim. Sonra gittim vallahi. İyi ki gitmişim. 3,5-4 kilometre yürüdüm. Oh be rahatladım ya. Seri böyle Oh. soğuk gibi. Dün ne ben de soğuk soğukta var. yürüdüm. Çok 40 soğuk. dakika yürüdüm ben de, evet. Çok Ya, iyi geldi ama. ya sen ne Ben de diyorsun sizin ya? gibi çok miskin mayışmıştım evde sıcak. Hayır. Ne yapsam, yatıyorum, kalkıyorum, yedim ben televizyon ya. seyrediyorum falan. Dedim Tabii. ki kendimi zorlayacağım, yürüyeceğim. Çıkınca zaten oh dedim iyi ki çıkmışım, bir 40 Tabii dakika ya. tempolu yürüdüm, eve geldim, nefis yani, terlemişim Tabii de. ya, o- Çok iyi geldi vücuduma, evet. Yani o kete ya, o neydi, cevizli kete, poğaça, içi dolu bir şey ya. Afiyet ceviz olsun. vallahi. Tamam, yürümüşsünüz yani Allah'tan. ne yürüdüm ama yürüdüm, rahatladım vallahi, şükürler olsun. Allah razı olsun efendim. Onun için yürümek lazım. Çaylar, Hareket. ben yeşil çayı biliyorsun çok Ben seviyorum. de dün 2 Ha. tane içtim mesela Ha, gün içinde. 2 kupa içeceksiniz. Evet, çok Allah'ın izniyle, evet. önemli bir antioksidan. Evet. Yeşil çay. Evet, binbir derde deva defne sabunu. Mikrop öldürücü özelliği olduğu bilinen defne sabunu birçok saç ve deri hastalıklarına karşı koruyucu etki sağlıyor. Evet, bu defne sabunu Hatay'a özgü bir sabunmuş. En çok Hatay'da yetişen defne önce yağ, ondan sonra da sabuna dönüşüyormuş. Mikrop öldürücü özelliği varmış. İzleyelim. Yerli ve yabancı turistler de sabuna büyük ilgi gösteriyormuş. Yani Hatay'a gidenden bir istemek lazım defne sabunu. Bildiğimiz defne bitkisinden defnenin yapılıyor. sabunu aynen. Hayır, bir de özellikleri çok. İşte egzama Ya. önlüyor. Saç dökülmesini azaltıyormuş. Hepimizin temel sorunlarından biri aslında saç dökülmesi. Vallahi ben Ege'de başladım, bu zeytinyağı sabunu var ya. Evet. Hala kullanıyorum. Ha, iyi geldi size. ne Çok güzel. iyi geliyor. Hele cilde çok güzel geliyor. Vallahi saçlar da pırıl pırıl. Ne kuru muru değil, böyle biraz falan şey yaptığımızda saçlar efendim çıktığında böyle püfür püfür esiyor hafif bir rüzgarda. Yumuşacık. Ama Evet. çok Defne da sabunu şey. ilginç. Ben ilk defa duydum. Ben defnenin yaprağını yemekte kullanıyorum ama balık yaparken kullanıyorum. Bak, Bakar gördünüz mısınız mü? rengine? Vallahi billahi ya. Ay. Aklınızda olsun o zaman Tabii defne sabunu. defne. Ama ben sabunumuzu, yani sabunun bundan sonra değiştirmeyi istemiyorum. Ama sınayacağım, deneyeceğim. Çünkü ona alıştım ya bir defa. Tabii. Fakat insanlar Alışkanlıklarımızdan da kolay şampuan vazgeçemiyoruz. mesela kullananlar da bazen değiştiriyor olabilirler. Bence değiştirmek lazım zaman zaman. Evet. Şimdi bu ara efendim bir salgın var. Herkes hasta ve geçmeyen kronik öksürükler var. Gerçekten de çevremde 10 kişi hastaysa 7'sinde inanılmaz çok öksürük var. Öksürüğe karşı doğal antibiyotik, hani hep anneannelerimizden de duymuşuzdur ya, herkes duymuştur eminim ama ben tekrar hatırlatmak istedim şu dönemlerde. Kara turp karışımı. Kış aylarının vazgeçilmezi olan kara turp içerisinde filtre edilen zencefil, zerdeçal ve bal ile birlikte şifa dağıtıyor. Birçok vatandaşın şikayetçi olduğu öksürüğe karşı da tavsiye ediliyor. Evet, doğal bir antibiyotik olduğunu söylüyor bu işi yapanlar, işte aktarlarda. Gerçekten kara turpu ben çocukluğumda da duymuşumdur. Eminim siz de biliyorsunuzdur. Tabii, çok denemişsinizdir belki de. Çok yaygın. Hani babaanne ilacıdır bu değil mi kara Aha, turp? anneannelerimiz, babaannelerimizin yaptığı bu işte ya. İşte şimdi bu kara turpu oyup içine zencefil, zerdeçal ve bal ekliyorsunuz. Birlikte tüketiyorsunuz. Şifaymış, aslında denemek lazım bu geçmeyen öksürüklere. Tabii. Hani ne yapacağımızı bilemiyoruz ya öksürük geçmeyince. O çok sıkıntılı bir şey çünkü sürekli öksürmek. Çok var, evet. Bende de böyle bazen hafif üşüttü mü falan geliyor ama hemen geçiyor. Fakat geliyor, gelmesi var yani o öksürüğün. Vallahi çok güzel. Bak, uzun yıllardır görmüyoruz. Bu bitki acaba İstanbul'da var mı mesela? Bakıyorum. Kara turp mu? He, kara turp. İlla ki vardır. Vardır Dikkat mutlaka. etmemişizdir. De- Bir pazardan bakın Baksana. Ha. bu şekilde oyuyor. Onun içine zencefil, bal, ne dedik, zerdeçal mı dedik? Evet. Evet, zerdeçal. Bal zaten çok şifa. Zencefil, bal, zerdeçal. Aynen. Hakiki Zencefil balı ile zerdeçal da bulacaksınız. onların da bir Tabii. mikrop öldürme özelliği var. Evet. Ben bazen çorbalara bile çaktırmadan atıyorum yaparken. Yuduverin. Aynen öyle. Evet Atabeyciğim, sağlık haberleriyle de noktaladık programımızı. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Evet efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yarın canlı yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.